abana bacu ariyo tuzoraga abana bacu Burundi bw'ejo dushishikare rero dukora dusabe abantu bose bahagaze umwe wese agire icyo ahereje iminwe kubera ko twaje ku gikorwa dukore rero hanyuma twerekane ko dufise ingufu kuko bagira bati ubumwe bwacu nizo ubumwe zacu nicyo gituma rero tubaha kugira ngo duteze imbere ikomine yacu ikomine nziza y'Amabayi mu gushyigikira ikivugo cy'uno mwaka kigira giti tuzirikane igihugu cyacu kuzirikana igihugu urumva ibyaribyo ukomenya iyo igihugu cyavuye ukamenya aho kigeze niyo kijya ucumenya rero intumbero wihaye hanyuma duheze dukoreshe neza itunga rusange mu kubungabunga ibintu aya mashuri ayo mabarabara ibyo bibuga ibyo byose n'ayo masoko ni ukubibungabunga kugira ngo abana tuzosiga tuzobarage igihugu cyambaye hanyuma mu gukoresha neza kandi no tunga rusange usanze abaza ariko aramureka ku ibombo murengane ngo ibyo ni bya leta usanze umuntu amenye ikiyo ku idirisha ry'ishure murengane ngo ibyo ni bya leta menya yuko ibyo byose babyita itunga rusange wewe ubivuze ku ruhara na jewe n'ubundi eka twese muri rusange usaba DJ yongere atubirira amate akanya n'ubuntu mu birasi bitatu byubatswe n'abenegihugu muri wa mugambi wa leta y'uko umwenegihugu
umuntu akora ibikorwa by'iterambere hanyuma iterambere naryo rigaheza rikamugarukako. Tuzirikane rero igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi mu gukoresha neza itunga rusange, ari amashuri, ari amavuriro, eka murabona ko n'imodokari itari izi no gutwara amabuye irayazanye kugira ngo twifatanye n'abenegihugu hano ku mutumba wa Rumbya muri Buseseka mu kubaka inyubakwa abana bazokwigiramo isomero, amasomero 3 tugomba dushyiremo isima. Twongere kandi twibukanye cya kivugo cy'umunsi ni tuzirikane igihugu cyacu mu gukoresha neza itunga rusange. Dusabe DJ rero ashaka kandi bagira ngo ikomine rigwanje nimba ukabona ikomine rigwacu DJ sawa.
Jagoan. cumi na gatandatu kukivuga kigira giti tuzirikane igihugu cyacu mu gukoresha neza itunga rusange. Twakire urumuri ruje ruherekejwe na nyakubahwa Buramatari w'intara ya Cibitoke aherekejwe n'abaserukira ubuvuzi butandukanye. Turabona hariyo abashinga amateka n'abakunguza amateka batuye mu ntara yacu nziza ya Cibitoke. Turabona abakora mu gisata cy'ubutungane bari hano. Turabona abarongoye inzego zo kwivuna abansi n'umutekano nabo nyine bari hano. Turabona abarongoye imigambwe itandukanye wa mugambwe uri ku butegetsi hamwe n'imigambwe ikora mu ntara ya Cibitoke bari hano baje kwifatanya n'abenegihugu bo ku mutumba wa Runja ku ishuri rya Ruseseka mu kubaka ishuri. Reka dufite abashyitsi batandukanye, hari n'umugwi wabo bita intwararumuri bariko barazunguruka igihugu cyose batwaye urumuri rw'amahoro ku nshuro ijana cumi na gatandatu. Tusabe rero uno sahari abone ko uno munsi udasanzwe ije tuza akaziki